mailam ah zong amau i a lampi hong nawknawk to leh Lepanciang lam nawk ding a, tua khit ciang Kawlpi lam maban nei cih dan in ah kiza ahih manin ahi takpi ahih leh a hoih pen in ah Malay lam khawng a hanciampih leng cih khawng ahi zong, ahih kei leh Mizoram ahi zong, ahih kei leh Yangon cih khawng zong, ahih thei bang leitawi liang man hanciampih leng cih khawng zong tua kei ka muhna ci ni mah, tua tom khat hawm sawn nuam e. Ei i zawh dan tek le ei de, ei gel dan tak hi in ci-in ah i gam pen mai lo tu zong kham lam ah zong om in ah online a thuleng vai tu thutuam khat ci ni in ah, ahi thei bangin ah thaisanpih ding, i gelpih ding tua thak in ah kiphawk thaksak nuam ing ei. Ahih leh tuni short speech pen sia teng lem lo vat ahih manin ah kei zong ka lungsim a hong phu valval pawlkhat gen nuam ing in ah, leitung khua hun luanziate i ngaihsut ciangin ah hun sia mahmah in ah leitung mun khempeuh ah en i theih loh hang khasim kalsim in ah tabau a di bidan natural disaster tuamtuam hong om in, tui la khang pah dih, tuipi guahpi la tornado a ping pei a kipan a mataw, tua ciangin an duh gilkialna gal vai ci, dim citak dim in ah lam khat panin ah prophecy, Lai Siangtho i genkholhna zong hong tuhun hi ta hi ci-in ah, news khawng hi online media khawng pan en le hang zong tu kum sung mahmah in zong rapture, mi siangtho lakna hong pai ding ci a gengen om in ah, ka gen nop thu a pen tuna in ah papi nih le thum ten bang na gen hiam cih leh Lai Siangtho i genna a man ahih leh vantung gam tung mah ning. Lai Siangtho genna a man ahih leh mi siangtho lak om mah in teh ci ahi zongin ah kam khat kam nih ka zak ciang ka lungsim sukha mahmah in ah, ute naute, Lai Siangtho tawi tek dih ni. A pua khempeuh hong lamto dih uh e Lai Siangtho. A neu lian i phone siangtho ahi zongin, iPad ahi zongin hong lamto dih uh. Na khut na khia va lungdam e. Korea ka om lai in khatvei zong ka gen khin ta kibang in ah, ko hih dan a pikna khat a game ka kimawl uh leh ka makainu in ah thumanna man a cihtakna tua challenge hong seng khawng bang gen hiam cih leh, sungten a vom a teng khempeuh khut lam ci mawk hi ve. Numei pasal tu phingphing. Man maw man lo kuaman hong etpih ken, hong en liang sam lo ding hi. Hong sitsi lo ding. Ahi hang pawlkhat ten ah kim le ban zong en lo, lam lian hi ve. Sungten vomten. Tua dan mah in ah tunin kichallenge nuam ing. Pasian kammal Lai Siangtho gen 100% um ing a ci teng khut lam ni. Um ing a ci teng khut lam ni. Lungdam ei. Um khin keng a ci teng khut lam dih ni. Um khin keng a ci teng. Takpi in maw. Den ciang siapa kalap lo hang bel dot nop khat nei ung a ci khawng om kha ko le. Ok. Um khin keng a cih pen pawlkhat om hi hang. Tua ahih manin ah tua leh hih i tenna leitung, tu laitak i sikna lei, kum bangzah sawt ta hia, kum bangzah ham ta hia? Gen dih ni. Kum bangzah ham ta hia? Gen dih ni, gen dih. Kum bangzah pha ta? Hih i leitung kum bangzah pha ta? Kum bangzah? Kum 4000 val. Lungdam ei, Upa Thang Bawi. A dang? Thum ciang hong dih ni, thum ciang. Sia Cin Cin 6000 val ci. A dang khat hong lai ni. Bang e? 6024. Pa San no na gen nom da teleng. Lamte ci da, na soi nom da sei leng a ci da no. Kai lai lungdam a ngei le, Lai Siangtho bu tawi tangin ah, a nung lam teng nen dih bo, a nung lam. A nung lam i lem ngei hia le? A nung lam i lem ngei hia? Tua ahih manin ah, i i up Lai Siangtho, hih sungah Lai Siangtho khang ciaptehna ci-in ah a nung lamah maw, a nung lamah Lai Siangtho khang ciaptehna. Tuni-in ah hih tomcing khat lungngai khawm nuam hi hang. Ni nga ni sim in ah i naute i tate youth Pathfinder hong pai in ah, Sia Cin Cin in zong hon pia khat na na paipih khin in, ken zong Sia Nu tawh hon pia na paipih khin in ah, i naute in ah hong pai teng bang hih Pasian kammal Lai Siangtho a manna amau tel semsem ta in ah ka lungdam mahmah hi. Tua banah hih sungah na na en le uh cin ah, a masa pen ah a kitel bang ci pak ei a? Bang a? A kitheih cian ma hun ci-in ah tua kigelh mawk hi. Tua thu teng zong i naute in i tate in ah sin khin in ah, tel sitset khin ta ahih manin ah lungdam mahmah hi hang. Tua ahih manin ah hihte zong ei nu le pate ading zong a hun zui in ah, a hun lem bangin ah ngen to ni. A masa in ah slide show tawmvei en pak ni in ah, hih leitung kum 6000 val ahih khitna, a ham khitna thu, Lai Siangtho tungtawn in ah it pak ding maw, tua khat en khawm dih ni. Hong pai zanzan lel vo. Okay. Adam kum 130 a phak in ah kua nei a, Seth ta nei ve. Ai na. Tua ciangin ah Seth kum 105 a phak in ah Enos nei. Enos kum 90 a phak in ah Kenan nei. Kenan kum 70 a phak in ah Mahalalel nei. 65 a phak in ah Jared nei. Jared 152 a phak in ah Enoch nei in ah, Enoch kum 65 a phak in ah Methuselah nei in, Methuselah kum 187 a phak in ah Lamech nei in, Lamech kum 182 a phak in ah Noah nei, ci-in ah Lai Siangtho sungah kimu hi. Hihte pen Piancil a lian 5-na sungah om hi. Piancil a lian 5-na sungah om in ah. Tua ciangin ah next slide pai zalzal ni in ah. Next slide sa in le hi Abraham. Abraham dena teng en le hang pen a huampi khat in ah Adam panin ah Abraham dong kum 2000 hi. Tua tak ciangin ah Abraham hun tak ciangin ah, na na paipai le lu maw. Abraham hun tak ciangin ah mihingte in ah suang tung khawng lai gelh thei ta. Savun tung khawng lai gelh thei ta. Tua ciang singteh tung khawng lai gelh thei ta. Kiciamteh theihna tawh BC 2000 maw, BC 2000. Abraham pen Pasian in ah a beh a phung a u a naute omna panin ah a kua ci-in ah kiciamteh in ah leitung tangthu ah. Tua panin ah hong kisimsim, hong kisimsim in ah a tomin ci leng Abraham panin ah Jesu khang dong kum 2000 hi. Jesu pen a tomin ah AD, Jesu a suak hi AD 1 kici in ah, ahi zongin leitung tangthu ah BC 4 in ah, BC 4 in ah Herod kumpipa si ahih manin ah, Herod in ah kum 2 nuaisiah naupangte that ahih manin ah, Jesu pen BC 6 le 4 kikal suak kha ding hi ci-in ah kigen in ah, dena pastor no ci mah bang tu laitak 2024 ahih ciangin ah, a tomin ci phei leng kum 6000 val leitung ah ham khin hong suak in ah, tua zah lian cih pen bel, dena a masa i muh mah bangin ah Abraham masiah pen lai kinei lo in, ahi zongin ah Adam kum 130 a phak a kipanin ah Seth nei cih Piancil a lian 5 sungah simsuk leng ah ama khang, a khang ta a nei suan le khak a neih pen kum hi sitset ahi ve, om sitset. Tua in ah gual suksuk leng Abraham dong kitel hi. Tua ciang Abraham a kipanin ah lai kinei ta ahih manin ah leitung tangthu bute tawh i khum suksuk tak ciangin ah Jesu hun dong a huampi ah kum 2000. Jesu hun panin ah a huampi ah tun kum 2000 le 24 ci-in ah en le hang, hih i sikna leitung pen a huampi in ah kum 6000 val cih pen a thauhtha evidence kician mahmah ahih manin tuni in ah ei thu-um mite in ah hih Lai Siangtho i a gen pen Mangte pau le accurate, ei pau a man mahmah. A tawh, ei pi na dong zui e wa, man mahmah ci ding hi. Nak pau ding a man mahmah. Man mahmah hi mawk hi. Bang hang? A thauhtha evidence a kicing a om hi. Tua ahih manin Lai Siangtho Pasian kammal, Pasian humop ahi banah leitung tangthu a kigelhna kum kiciamtehnate tawh kituak ahih manin ah man sinsen hi ci-in a masa in ah hih tuni in ah hih i sikna leitang kum 6000 val ahi pen man in ah lunghiatna bangmah om lo hi ci-in ah a masa in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah hih sung tengah hih a pualam na na en leucin Abraham panin ah, Abraham panin ah a kician takin a na na om hi. Abraham in ah Kanaan gam a zot kum BC 1900. Abraham ta Isaac bang kum, Isaac ta Jacob bang kum, hih Lai Siangtho a bu a nung lamah limtakin a kigelh sitset hi. Tua tak ciangin ah Egypt gamah Israel-te omna thu ci-in ah BC 1700 panin ah 1250 kikal ci-in ah i Lai Siangtho bu sung lian ah a kum a BC kum a kigelh lian lo a, leitung tangthu bute tawh limtaka a ki-et kik ciang tua kikal ahi lam kimu hi. Moses in ah Egypt panin ah Israel-te paikhiat kum pen BC 1250 kum ahihna thu kimukhia in, tua tak ciangin ah gamlakah Israel-te vak kawkawina cih dan ahi zong ciang Kanaan gam a kizawhna le a gam sungah tenna ci-in ah Joshua makaihna tawh Kanaan gam a kizawhna BC 1210 ci-in ah hih i Lai Siangtho sungah om sitset in, tua tak ciangin ah Israel mite in ah Pasian tungah kumpi a ngen ngen uh ciangin Pasian in Saul kumpi na pia in ah, BC 1030 le 1010 kikal. BC cih pen i theihsa mah bangin amah khang semsem lo, kiam suksuk, kiam suksuk a kilehsim. Tua khit ciangin David kumpipa i uk hun, tua khit ciang Solomon kumpipa i uk hun cih danin a na om suksuk ahihna. Bang hiam cih leh hihte in ah kum simna a man ahih banah Lai Siangtho sunga om mi minte, khua minte, tun, ni nga ni cianga ka sin ding um Eden huan. Eden huan pen Pasian koi lai a koih hiam tun? Tua pen khangnote tungah a kisin ding hi in ah. Tua ahih man hih Lai Siangtho sunga a omna, Lai Siangtho sunga a om thute in ah leitung tangthu bute tawh, bangci dia i etkak tak ciangin ah a min, a gam, a leitang, a gun min a kipan kum pan bang kum cih om sitset ahih manin hihte pen lunghian nading a om vet lo ahihna hih Lai Siangtho ei i tel theih, Zolai tawh a kigelh sitset ahihna Lai Siangtho i sim tak ciang hih a nungate zong i et zel ding maw. Bang hiam cih leh Jesu hong pai kuan ding pen mah ta in ah Lai Siangtho gen a man mah ahih leh cih dan khawng ah i om lingling khak ding pen ka lungsim hong sukha mahmah in ah, tua ciangin ah, Solomon an a si khit tak ciangah Israel gam le Judah gam phel nih a kikhenna, tua tak ciangin ah kumpi tuamtuam a kilaih suksukna, tua kumpi gam phel nih a kisuah khit tak ciangin ah Pasian in kamsang, Israel gamah kua kamsang 500, Judah gamah kua kamsang 500 cihte pawl hih a nungah en leng ki-en suk daudau thei in ah, et nop mahmah hi cih tua zong gen nuam ing. Tua tak ciangin ah a tawpna ah bang om hiam cih leh, tun hong neh toto suak in ah Jesu hong suah hun le Jesu a kipan tuni ciang dong kum 2000 val sung teng zong a ki-en suksuk thei ahihna le lai tawh a kician sinsen a ahihna pen i tel ahih manin ah, Hih leitung i sikna, hih leitung pen kum 6000 val ahi lam pen man mahmah ahihna le a thauhtha evidence kician om ahihna tuni in ah a thakin ah gen nuam hang in ah, tua kipanin ah nidang a tel nai lo i om khak leh hih i leitung, i sikna leitang maw? I sikna leitang kum 6000 ahihna le tua ma a teipam pinyasiante ahi zong, kei le bhumi bida pinyasiante ahi zong, tua ciang tuti tana pinyasiante i a genna hi leitung pen billion tampi tak ham khin hi, million tampi tak ham khin hi cihte zong, khangnote tawh bel kiholim khin ung in, mailam ah zong gen toto ni in ah, hih i leitung, i sikna leitung pen kum 6000 val ahihna, a man mahmah hi ci-in ah tuni in ah tomcing gen nuam hang. Topa'n ah mimal khat ciat thupha hong pia hen aw. Tu-in ah worship team te khutbetna tawh sam nuam i man i vekpi ding to ni in maw. Khutbeng zenzen ni, khutbeng zenzen ni, worship team te.